stavljati negdje na javna mjesta da ljudi ne vide da sam bio ovdje. Ajde, Štetić objasni ovu trenutnu meteorološku situaciju. Nemam pojma, zaboravio sam već. Zaboravio sam kako se zove one pilule koje treba uzeti da ne zaboraviš. I zaboravio sam ih u Zagrebu. Šta sam rekao? Puhalo pa smo sad došli na tu u Zagorje. Kako su vrijedni momci.